Görüyorsunuz değil mi? Abdominal solunum yapıyor hastamız. Karın kaslarını da devreye sokarak nefes almasını rahatlatmaya çalışıyor. Biz bir önceki videomuzda bahsetmiştik ya kedilerde ani ölüm sebeplerini diye. Ben o videoyu eklerim alta. Oradan izleyebilirsiniz. Bu solumayı gördüğünüz zaman bilin ki kedinizin durumu ciddidir. Mutlaka veteriner kliniğine götürmeniz gerekir. Çünkü ciğerler artık karbondioksit ile oksijeni değiştirip vücudu havalandıramıyordur. Bu yüzden zaten hayvan abdominal kasları da işin içerisine sokarak nefes almaya çalışıyor. Hızlı nefes almaya çalışıyor. Bu bir handikapı da vücutta metabolik asidozis dediğimiz bir hastalık durumunu da oluşturuyor. Yani böyle zincirleme bir reaksiyon şeklinde hayvanın genel durumunu çok daha kötüye götürür. Kedinizde bakın görüyorsunuz çok bariz belli. Böyle bir solunum varsa çok fazla vakit kaybetmeden mutlaka götürün, muayenesini yaptırın, gerekli tedavi yapılsın. Çünkü bu vakalarda gecikildikçe bizim tedavide başarı şansımız ve hastamızı kurtarma şansımız ne yazık ki düşmekte. Geçen hafta bunu yaşadık biz. Son dakikalar getirdiği için hayvan sahibi bizim müdahale edecek kadar şansımız bile olmadı. Zeyzey Allah'tan bu konuda şanslı, hayvan sahibi erken davranıp hemen bize getirmiş. Gerekli müdahalesini ve tedavisini yapacağız. İnşallah iyi olacak. Çok da akıllı bir kız. Değil mi Zeyzey? Bakınız.